Piggappaat kingumut pingasunngornerummat takkuteqqippoq. Piggappaat tununni nipilersorujoorput. Pisarneq malillugu pulaartoqassaanga, piggalluarisi. Unnuk manna pulaartussara Tasiilami 1977-imi nunarsuarmut maanga puttuppoq. Taassumalu inuunera ulapaarfiusimaqaaq aammalu naammassisarpassuaqarpoq inuusuttunnguugaluarluni. Assersuutigalugu ammartakkat, filmit qiiaminartulersaarusiat, nipilersuutit, erinnat allarpassuillu suliarisarsimavai. Ilassilluarsiuk Malik Kleist. Malik, tamassa. Qujan. Ajunngilatit? Yes, illit? Ila, ila. Tassa aamma pisarninnguarput malillugu tiitorfissannik tunissuakkit. Taanna imaqarpoq. Imeq. Qujan. Allamik immeqqugunannginnakku. Aamma Facebookitsinni likerisimasut, kullorsorsimasut 2000, eller 7500 angugamikkik. Taamaattumik aallaqqaammut makitsilaassaanga tiitorfistaartussamik. Illit immaqa tiguseriaruk taanna tunniutiinnassavat. Aana. Tassalu makinneqartoq tassaavoq Martin Svendsen. Martin, pilluarit. Tiitorfittaarninni. Pattaakkusukkussi. Kakkaak ila kalaalerpassuit, kalaallit ikitsigalutik 7500 arlaqangaatsiartukasiupput. Inuuttussat eqqarsaatigalugu. Malik, Qaqortoq taaneqaraangat suna illit eqqarsaatigisarpiuk? Tassa meeraaniga, taakani meeraavunga. Qassit? Suli meeraavit? Ja. Immaqa inersimasunngornaviannginnama iluamik. Tassa taamaaliupput. Aamma pikkunaappallaalissaaq inersimasunngoraluartut. Tassami. Fantasiissaartut. Utaqqiinnalerlutik immaqa. Taava, Qaqortuminngaanniit, Qaqortumi meeraanerat naatsunnguamik qulikkualaarsinnaaviuk? Tassa, ja, Qaqortumiippugut, qassiminngaanneersimassava. 90-imi maanga nuuppugut, taava ukiut arfineq-pingasuugunarpoq Qaqortumiippugut, minuseraanni 90-iminngaanniit qassiusimassava. Kisitsiniannginnama, illit nammineq kisiniagit. Minusikujuit, plussikujuit uanga eqqarsaatigissallugit. Tallimanik ukioqarlunga Qaqortumut nuuppugut. Taava 14-inik ukioqarlunga maanga Nuummut. Meeraaninni soorlu mikisuuneq eqqaamasat qanoq ippat? Sukkut tamaani imaluunniit tassa tamaat eqqaamaarlugu inunngornikuuit? Amerlanertaat immaqa silatserpunga immaqa Qaqortumi. Tassa sumi taanna atugaat? Silattorpunga Immaqa taama erinarsoriaannaavit. Ja, ja. Tassa, tupappunga. Taamanikkut qallunaatuinnaat oqaluppunga. Aa, soormi taava? Anaanakka immaqa Danmarkimi atuarnikuugami. Taava kalaallit taamanikkut qallunaanngorsagassaarlarmata. Ja, taamaannguatsiarpoq. Taava tassa aatsaat atualerama kalaallisut oqalulerpunga qaammat pingasut qaangiummata. Aamma qaamakujuttuppilussuugavit tupinnarpiarnavianngilaq qallunaat oqalunngikkut. Tassami. Tasiilami eqqaamasaqarfiup tamanna? Naamerluinnaq. Aa. Naalungiarsuullunga imaattoq nuuppugut. Tassa Tasiilaminngaanniit Danmarkimut nuukkunarpugut. Taama oqaluttuartarpoq. Aa. Soraakka anaanakkit. Aamma K33, B67, NU Sivitsut K. Tamakku arlaatigut oqaluttualaarsinnaavit tamakku? Ja, suunersut? Tassa K33 arsartorujussuunikuuvunga meeraani tamangajaavia, tassa inakeeqartorujussuugama taava anaanakka immaqa qatsitilaarlugit angerlarsimasagit taava arsaakkiartittarnikuugaminga. Inaki atilaarniassagakku imaattoq. Taava tassa arsaanaavippunga meeraani naallugu, taava naanikuunngikkaluarpoq meeraani kisianni. Arsalerillaqqippat? Arsaattarfimmi kisianni imatuunngitsoq. Silaannakkuunngitsoq. Qanoq? Taava, ja, tassa ingerlateqqiinnarnikuuara taava imaattaminngaanniit. Annilaangalereerama ilaanni qavaalertarama. Ajunngilaq. Annilaangassanngilatit, saninniipputit. Attoriaannaavakka. Nipilersorneq aamma annertungaatsiartorujussuarmik ingerlannikuuat. Eqqaamanerlunnguukkit 90-ikkut, 2000-ikkut aallartinnerani. Ja. Tamanna qanoq pisimanersoq eqqartulaarsinnaavit? Tassa siullermik tusarnaartartutut pinikuuvunga. Taava nipilersortalerusukkaluarlunga kisianni kakkappallaannginnama. Siullermik bassertutut aallartikkaluarama. Taava taakku nipilersoqatiginiakkakka. Et erinarsortoqarnata aallartikkatta. Nipilersoqatigiit. Taava uanga pikkorippallaarnangalu soorlu narrigisaannguatsiarlunga. Soraartaasoraat. Soraartaanngujuleruttorlunga taava erinarsortoqanngeriarama mikrofon tigigakku taava erinarsulerlunga. Taava ila sianigisaqarnagu tassa ilakka imaat oqaluleerama erinaginnerarlunga. Immaqa bassiminngaanniit peertinniaannarlunga. Taava erinarsortunngorpunga taamaasillunga. Qanoq erinarsortarpa? Taamanikkullu taamani oqaluttarpa? Taamanikkut uku qanoq taasarpa? Ituuleqartorujussuugama taamanikkut. Makku Pearl Jamikkut apeqqutissamaartorlugu taakku nuannarisimanerit. Imaat taamani. Taamaattorujussuuvoq Amerikkarmiusorujussuit. Aallarteqqaaraat. Aamma torrariama taamanikkut. Chilly Friday taanna malunnarpoq. Taamatut. Ihoo, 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 yeah. Nilliasupilussuaq sigguuq Aningaasat Tunuani. Tassa taanna ileqqorisaraakka aamma imaat. Ilaanni erinarsoraangama nikisippiarneriarukku. Taava inuit ilaat immaqa isumaqartarput erinarsunngitsoq. Taava aamma taanna erinarsuutinnguaq eqqaariartigu iggu. Taanna annertungaatsiartumik aamma nunatsinni suliniuteqarpoq. Angalangaatsiartarlusi pinikuusoq nunatta oqartarpoq massakkut nunatta iluani, uffaqaannartussaasoq nunatsinni. Paasivisiuk, nunatta iluani angalaartarpoq nunap iluatigut ilaa. Taava nunatsinni angalangaatsiarnikuusoq. Taanna oqaluttuarilaarsinnaavit? Ja, tassa taamanikkut Chilly Friday-kkullu populæriingaatsialeruttorluta angalaangaatsiarput turnererpugut, eqqaamaqqissaanngilara piffissaq taanna tamaat. Alakornermik. Festernermik. Festiinnaavik pigatta taamanikkut taava nuanneqaaq. Qanormaa naak. Sumummaa angalavugut. Tunumiippusi aamma eqqaamaniarpara. Ja. Tunumiikkatta hjemmebaanersimassaat taamanikkut. Tassa hjemmebaanertitaavunga. Paasigamikku taakkani inunngornikuusunga nuannaartorujussuanngorput. Taava anigaangatta inigisitsinninngaanniit meeqqat immaqa 30 missaat malinnaasarlutik. Selfieriartortut. Ja. Massakkuusuupput. Naggataavunga anissaarlutik. Ineqarfitsinni immaqa pissikaasarami ilaanni. Taava filmiliorneq tikeriarutsigu aamma assigiinngitsunik suliaqarnikuuvoq soorlu ammartagaq, ammartakkat, taakku sananikuuvoq aammalu qaqqat alannguanni, kiisalu una kingulleq. Qanormaatsoorpa? Unnuap taarnerpaaffiani. Unnuap taarnerpaaffiani. Issiusariasaarama tuattupanga. Taakkua ineriartortinnera filmiliortalersimanera taanna aallartissutigalugu oqaluttualaarsinnaavit naatsunnguamik? Tassa naatsunnguamik? Ja, tassami. Assiliivitsigatsigu filmiliortut aallartippugut. Nice. Naa, tassa sivisuukkulamik suliarisarparput isumartaa, naa, qanoq oqaluttuassartaa. Oqaluttuassartaa suliareqqaariarlugu. Taanna sivisungaatsiartarpoq. Taava allaqqaarlugu filmit tamaavik. Oqaasissat tamaasa allattoriarlugit. Taassuma kingorna oorissat qanoq taasarpaat? Aningaasartuutissat ujarlugit aallartittarpagut qinnuteqaqattaarluta sumut tamaanga. Aningaasaliisussarsiorlusi. Ja. Aamma taanna piffissaq ajornartorujussuuvoq. Qaammatit arlallit. Taava kiisami akissaqaleraangat aatsaat filmiliulertarpugut. Taanna immaqa sivikinnerpaapajaartarpoq qaammat ataaseq. Missaa, qaammat ataaseq. Filmiliornertarpiaa. Ja. Sinneri aningaasanik allanullu oqaluttualiornernik atortarparsi piffissaq. Ja. Annertungaatsiaq. Taava una immaqa takulaartugutsigu imaat traileriliarsi. Yes. Unnuap taarnerpaaffiani. Tipigissalaaruk, pitsaanersoq, tipeqaatit. Suleratta. Festilerpugut. Kisianni nutaamik misigisassarsiortariaqarunarpugut. Soorlu. Illumut aliortuaannarluta saariarluta. Taava unnueriarluta. Taava aliortukkat aliortuassarsiussuugut. Qaami? Pimooruppisiuk? Ja. Aappappunga malugalugu malinneqarlunga. Ikusimia kinara attorlugu noqinneqartutut ililluni. Tassa ersisaarinaminik naammaleqaaq. Qaa, ersisaarinngilanga, pateerutilersoruna. Tusaaviuk? Suna? Soorlu ikiniittoqarpaluttoq. Mini, suna aninnga? Tassa taanna filmiliarisarsuup unnuap taarnerpaaffiani. Soorlu taanna filmi eqqarsaatigalugu aningaasartuutit ujarnerinnaanut qanoq piffissaq atorpisiuk? Tassa immaqa ukiup affaa ingerlanerani aningaasarsiornertaa imaattoq ingerlapparput. Kisianni taassuma qaavatigut aamma manuskript allaatigalugu filmiliornissaq piareersarparput. Sivikitsinniarsaralugu piffissaq tamaat. Kisianni tassami ulapinnartorujussuuvoq. Uani takuteqqaarassiuk inunnut qaaqqusanut oqarputit. Inatsisartuni ilaasortanngortussat arlallit isersimasut takuneqarsinnaammat. Taava oqarfigaasit immaqa arlaatigut aningaasaliinissanut ujartuillutit. Ajornannginnerusumik sooruna taama oqartutit? Tassa neriukkama soorlu siunissami taakku qinnuteqarfigisinnaasut oorutaat angineruppata, taava soorunalimi imaassinnaavoq amerlanerusunik oorunnik pisinnaasugut. Taava amerlanerusunik oorunnik pisinnaagutta, taava filmimi soorlu anginermik sanasinnaagatta. Pitsaanerusumik. Pitsaanerusumik oqaluttuaa immaqa ingasannerusoq. Inuttat amerlanerujussuit. Sulisullu. Sulisullu, ja, tamarmik. Soorlu Hollywoodserpalaasattumik sanarusukkaluarpugut. Taava periarfissaqarputit makku qineqqusaartut oqarfigissallugit. Qaa aningaasaliisarniartut tamakkununnga inuussutissarsiutinngorsinnaavoq annertooq nunatsinni iluaqutaasinnaasoq. Ila? Yes. Paasivisiuk? Qaa, oorimik. Oorimik! Qanormi soorlu taamatut ingerlaannassagussi? Nunarsuarmioqataanitsinni filmimik saqqummersitsissagussi. Suut piumasaqaataappat taamatut filmiliornissami? Tassa soorunami kvaliteti. Tassa taanna eqqaariarpat aningaasanik naleqarpoq, ila. Ja, tassa una aningaasartuutit ikippallaaleraangama taava soorunami arlaatigut imaat amigalertarami filmiliornertaa, ilaannikkut aaqqissornertaa piffissaq kiffiginerulertarparput immaqaluunniit assigisaallu taamaasillutik filmi arlaatigut kvalitetianik eqqorneqartarpoq. Taava nipilersorneq saqqummersitsinikuuvutit kingullermik, qanormaa ateqarpa taanna saqqummersitat, Malik Kleist? Malik, ja. Maliinnarmik ateqarluni, qanormaa ateqarpa, kiisa puiorpara. Qanormaanna? Qanormaa ateqarpa? Qanormaa? Ajunngilaq, kisianni aamma taanna qanormi. Appisimaarnaq tusarnaarneq ajorput. Qangali siornali tusarnaarakkit puigorpara. Aamma ulapinnikuunermi immaqa, ja, filmiliorlusi ila qiortaallutillu. Taava filmi eqqarsaatiginermi. Aap. Puigorpara. Piaralu imaatsisterikkinun imaat. Allamik nooriataarnissamut qanoq sukkatigisumik nuussinnaanersoq. Naa kisianni aamma Pigga Band aajuku piareersimapput apeqqutigissallutik tassalu atugassat ateqarpoq. Ilunni. Ilunni. Taanna eqqaamavara. Aa, torrak. Yes. Malik Kleist pattaaniarsiuk, Pigga Band. Michael Pencer. CV-ni pinniissimaqimmat immaqa kusassangaatsiarsimava, ila pikkoringaatsiartigaluni soormiaasiit aamma qillarissaasimasoq. Neriuinnassaagut nunatta inuunera tasinnera pillassanngikkaa. Ila aamma qassimmita taamatut iliortarsimappat. Kim Kielsenip sukarsuit taaniaraangamik taakku sisamaasut nunatta nappatissaat taagorniaraluarpai ippassaanikkunni. Vi har fire vækstsøjler. Turisme, fiskeri. Taava assammik illua aamma tigualuaramik aamma kukkusimagunarlugu. Ilaannikkut aamma pullaaqqilaartarsimassannguatsiarpoq tamakkua soorunalimi aamma uagutsitulli inuinnannguugami. Fire søjler. Taava assiuteqarpugut. Taanna asseq kigutaasat Sparimut qimatat. Taanna Bibiane Petersenip nassiussimavaa. Aammalu Otto Grossmannip nassiussimasaa una, sipaagassaq 100 paasiuminaalaarpoq. Nalinginnaasumik akia 149,95. Taavalu akia 149,95. Taava aamma Makkak Hansen Møllerip una asseq nassiussimavaa. Suusiniarpit, suusiniarpit, akissaaqa. Aamma una asseq Søren Kundilip nassiussimavaa: Bananer, tag 28 kroner, spar 3780 kroner. Banan akisoorulorsimavaa. Taava una Rosannguaq Rossenip nassiussimavaa, tassalu nutsernera torralaar. Naluara soorlu nutsigaanersoq, qallunaatut imaluunniit qanoq. Skålit, to luk, to skåle. Assistent igaffimmi maskiina. Taava una aamma klassikerinngortussaq ilaat. Joannannguaq Sandgreenip nassiussimasaa. Tassalu maani immiussisarfimmi qineqqusaartut akornanni assilisaasimasut fjernsynikkut uinneerikkut. Tassalu Ersineq. Immaqa filmiliassarsi tullia taamaassaaq. Ersineq. Taava asseq kingulleq. Jens Pavia Nielsenip nassiussimavaa, allamik nassiussoqaraluarpoq kisianni Jens Pavia siulliulaarami. Tassalu taanna Atassutip qineqqusaarutaa una: Inuk qiutillugu. Soorlu ajugaava? Una imaluunniit una. Una. Tassalu ajugaasoq tassaavoq Bibiane Petersen, taassumalu Sparimut kigutaasat qimanneqarsimasut assilisimavai. Qimakkakkit. Bibiane pilluarit, imaattumik nassikkumaarpatsigit. Pattaaniarsi. Sunaasoraajuk? Elastikki. Sumut atortussaasoraajuk? Elastikkitut. Taava qanoq iliussasoraajuk? Elastikkerlugu. Aajuku. Skumfiduusit kalaallit qanoq taasarpaat, aqilimaartorlugit. Pingasut, pingasut. Illit uanga. Taava una. Ugguunartissavat. Taava neriniarsarissavat. Paasinarpa? Ja. Uteqqissavara? Uteqqissanngilat. Okay. Ateriarlugu. Katannavianngilaq. Shit. Taava kisitsissaanga piareeriaruit ila. Tamakkissavakka. Tassa ataasiakkaarlugit soorunalimi ila. Uku nerisassarivakka illit. Tre, to, en. Assakkatersinnaavakka. Naa. Millutiinnassavat? Yay! Qimaava taas. Ajunngilaq. Tassa nakkaarneq aamma. Unitsissavara arla. Ja. Piumanarnerussaaq. Ajunngilaq. Ja. Aniap. Ataatsikkoorsinnaanngorput. Inorpakka. Unnuaq taamaqarpoq. Up. Oj. Oj. Ja. Yay. Kunarupput. Ja, ja. Ornavianngilaq. Taava qanormaa ataaseq-kiinikuuvoq. Paatsoorunnaasalaarami. Nå. Ups, ilakkaluttuit. Yes. Illit affaa neriinnassavatit. Tassa kiinnassat. Kisianni tamaasa attorpatit ila. Ittinneri. Mamisilisoq. Attaaniarsuumanik. Takkaammi. Sapornaq! Hej, rolig, rolig, rolig. Tassa. Nå, qasserpugut. Uanga marloraarpunga ataaseq. Uanga ataaseq. Ja. Ivaut, pilluarit. Yes, qujanaq. Pattaanilaarsiuk Malik Kleist. Malik V. Kleist. Nå. Qingaaraq aajuna. Aangajavimmi uninnarama. Ja. Skål. Skål. Malik, qujanarsuaq piffissaqalaartoq taamatut. Neriuppunga aamma filmiliornissinni siunissami. Mannartaa appalup. Iluatsitsilluarmaarsuaq, qujanarsuaq pulaarit. Ja, ilissilu. Aamma ilissi unnuk manna isersimassasusi maani pattaatilaarumaarpusi bagefter. Bagefter. Så bagefter. Kisianni maani Maani qallunaarpasinnermi. Isersimassasusi maani kiisalu isiginnaartusi fjernsynikkut, soorunalimi kiisalu aamma internettikkut isiginnaartusi. Takujumaarpugut, tulliani ajunnginniarisi. Bye.